Saluran kusut. Nah, mumpung ada lu bertiga nih pas banget. Emang mau ngapain? Kemarin gue habis diklat tentang psikologis. Itu mengukur karakter seseorang dari anatomi tubuhnya. Orang kuliahan lu, ngomong lu. Jauh, jauh. Pakaian lu sombong banget. Coba bagaimana? Nih, kayak begini ciri-ciri rambut misalkan. Nah, kalau rambut gua bagaimana? Ya. Nah, kalau rambut lu nih, Ya. nih ini ciri-ciri orang banyak pikirannya nih ketahuan. Emang lempangan utang juga banyak. Buset. Apes amat. Coy, kalau rambut gua. Iya. Nah, ini nih kalau rambut lu nih, ini ciri-ciri orang gak ada beban. Kelihatan santuy. Kasih ya. Ya. Sama-sama. Nah, rambut gua nih, ini ciri-ciri orang punya pemikiran. Gua mah emang ahli ide, wajar tuh. Lempangan dia bagus. Nah, kan nih giliran rambut gua nih coy, gimana? Nah, rambut lu nih. Nah, ketahuan ini ciri-ciri orang gak ada pemikirannya. Emang otaknya juga separoh. Emang orang punya otak. Nah, yang kedua nih, Ya. dari perut. Ya. Ya, bagaimana? Itu bisa juga tuh. Nih kayak gue nih sama Kong Heru, mana Kong perut tuh Kong? Nih tuh. Nah, ini ciri-ciri orang kaya. Perutnya gede semua kan orang kaya mah. Mantap. Lah iya. Nah, ini coy itu. Kalau gua gimana? Nah, ini perut ideal nih. Ya. Karena kalau makan aja dia memilih nih bocah. Pasti. Cakepan dikit. Ya, makasih ya. Ya, bocah komplek. Giliran perut lu mah bagus ya. Iya, gua orang komplek. Coba gua. Nih dia nih, coba nih. perutnya. Dia hanya buka perutnya. Gua buka perut lu bentaran doang. Nih. Nih ciri-ciri orang serakah, galak pisang, ubi, bangke dimakan bae. Ada lagi ya. Ya ada lagi satu lagi. Nah, ini terakhir nih pantat nih bokong. Maaf ini mah iya. Itu bisa dilihat juga. Nih kayak model gua sama Kong Heru nih. Wajar. Duduknya miring. Nah, pasti duitnya banyak. Nah, duduknya miring. Bencong. Jadi Bencong. keberatan dompet. Iya, betul. Ah, kalau gua. Nah, kalau lu ini duduknya aja udah pasti idealis. Lu mah pasti jarang bawa duit, pasti bawa ATM. Ya iyalah, namanya orang komplek. Nah, duduknya aja rapi. Iya. Lihat bokongnya mana? Nah, iya. Iya. Pantat kita bagus ya. Iya jelas. Coba dia. Nah, lu mau nggak? Coba dia. Dia Orang mau bentaran tahu. doang. Iya. Siapa tahu bagus. Dah, gua ini buat lu pribadi mana nih? Coba lu bangun. Gua mau bingung liat pantat lu. Gimana nih? Nah, coba lihat balik. Terus? Nungging. Nah, ini ketahuan pantat orang susah, duit pinjam mulu lu. Suwe lu pada.